þetta rauninni bara mót. Það valdir rúmlega 60 leikmenn, þeim skipt upp í fjögur lið, sem að spila svo innbyrðis á þessum þremur dögum. Það eru þjálfarar sem stýra sig úr liðinu og þeir hita þau bara upp og síðan bara fara beint í spil. Þetta snýst vinnuna sem þeir leggja í þetta og metnaði sem þeir hafa og ástríðuna fyrir sportinu og ef það allt saman til staðar, þá náttúrulega eru tækifærin í boði, mjög einfalt. Mér finnst alltaf rosalega gott að reyna að innvolvera þjálfara í félögum, fá þá hérna inn, taka þátt í verkefninu, sjá þeir svona hvernig landið liggur í ágöngunum. Tengist þess ekki beint fótboltanum sjálfum, að vera leiðtog í liði. Ég tek oft sem dæmi, erum með tvo leikmenn sem eru nákvæmlega jafn góðir. Annað þeirra alltaf að peppa og hvetja og lætur vel í sér heyra, þá meðan hinn segir ekki neitt. Og ég hef val á milli þessara tveggja, þá vel ég alltaf þann sem hefur bæði. Nokkrum samherjum bara úr Val og síðan líka hérna hef ég keppt bara oft á móti mörgum hérna. Það svolítið skrítið að vera allt í með þeim í liði og vera bara að spila á þá, en það bara gaman. Krefjandi þurfa að velja fyrsta 15 hópinn úr þessu. Sá hópi kemur saman núna í nóvember, þar að velja við cirka 30 stráka. Ég, ef ég kemst ekki í þetta þá mun ég bara að vinna meira og bara komast alltaf á hærra og hærra level. Þetta er búið að vera geggjuð upplifin, sko. Það eru margir mjög góðir hérna og þetta er bara búið að vera mjög gaman. Síðan byrjar rauninni bara hringurinn aftur. Nú er þetta 2007 árgangurinn og þá fer ég bara að skoða 2008 árganginn. Fara á leiki, fara á æfingar, fara hringinn í kringum landið. Þetta er bara svona, hringrás. Það er svona næsta.